Ah, yo, bonek nan pagi ko ah. Dak basapu nan pagi sarok ko, ai dah sakik dah. Abih sarok ko, yo. Parah lah dah. Ya, Wen. Kanang, ya. Nyak lu, buek kan, cek lu, ni lah parah sombong, kini guys, tinggal kan, mang, pa. Lah lamo kaki nyak sudah wak tie, wak sun singgah kek dulu dak. Nyak lah lu. Sibuk den kini, Pak Dang. Banyak kojo den rumah tan. Nyapo mau je, Pak Dang? Gua lah lamo tak basuh, yang kan tonggak lo, wak, tak wak, lah. Teragak kan, Den? Tak kata ni bukan lalah. Dia tak telepon. Dia mana? Yo, wak, lah lamo tak basuh, yo kakak ni terogak lo, kamu terogak lo, hanya yo comel lo, alai. Amor lah, nolong wak basuh kakak tu dah. Artinya nak urusan. Den dari Pak Dang. Ya, parah, tolong lah nya. Ndak, ndak, ndak. Ya, parah. Anak, kadang aja apa maliang lah. Yo. Awak om majin lanjut, ang ambil lah ketua yang nanda. Awak majin tapi tolong basuh kakak aja. Ah, kan baik bono tu lah, Pak Dang. Serius lah? Iyo. Ha. Sip. Ambil lah ketua lo apa yang nanda, awak maju, oh. Jadi? Tapi tolong kalah. Yo. Iwak tik ko. Oh, tak naik lupa. Lamo tak basuh dalam awak je, nah, ancak nak urang. Dek, Dek. Apo, Win? Lah lamo san ang tak nyumbua ka dari ko, dari koto nan lah lain nan tajadi ka ang? Maklum lah, Dek. Urang mudo tu banyak kesibukan kan. Yo, kalau lamo san rokok, macam tu kan nak tajadi namo wali dah, Dek. Ah, iyo salah, Dek, dah, Dek. Nyo ndak lo ado den surang baceto tako dah. Yang cek lai yo, Win, dah lah ingin tahu den ceto ang ko dah. Heh, langsuang manyogai ni. Cakap samo pisau kurban nyo, Tek. Tajam je no mah. Tajam tu dia yang lagu soundtrack Indosiar tu ndak, Win? Kejam tu, Tek. Oh, dia lah induk-induk pecinta filem Indosiar ni. Eh, nampak lamo je lah, Tek. Ambil, Tek, gulo sakilo, topuang, garam, samo ke sadin, Tek. Ayo, banyak gini ang lai cankan babayu kan nyo, ode morong ampan gini. Tenang je lah, Tek. Sini Pak Dang tu maambiak tako, inyo nyo ka mayu nyo ka. Lai iyo nyo nak dong, nak ngongong Pak Dang. Iyo tu nyo, Tek. Kan kayo je kini, banyak kobau datang laku di gayo kurban watang. Ha, iyolah, kalau nak tu nyo ayo cak lah den ambiak pesanan ang je. Yo lamo nai Win ko apo nan diboli ko tu diborong dek kodai ko tu kodai diboli. Ada anak ko ah. Banyak lah nyo bak kojo ja. Kamu ni nanti wak ganti baju dak? Iyo dah wak nanti main TV ganti baju wak belanja. Bapo sado ari, Dek? Nanti lu, den etong lu yo. Ngapo tu, Dek? Iko, mancari eskalator nan mano, siko lo tan, so tako nan mano aja. Hah? Eskavator? Ha, yo itu ti di siko lo tan, tako nan mano, nampak-nampak den leh. Ko aja mah. Eh, ko je san yo. Total di sado yo, 300. Ha, tuli lihat namo Pak Dang, Tek. Ha, jadi. Tapi yo sun mayu di kamu ah. Kalau nak dibayu dek kada yo den tuik kumbang ang tan suak. Jan main-main lo ang jo den leh. Dek an, dek Tek ko. Piti 300 ribu ti di sino pamer-pamer. Ya, kalau dek. Ha, harus neto kalau masalah piti ko deh, Miang. Datang Padang ni, Tek, nyo ti mayia bae, Tek. Iyolah. Yo, tambah tu banyak, Tek. Ha, 360 jadi lah. Ah, jadi. Sudah balanjo yo, Wen. Mano Pak Dang? Si Mayu situ ni, Pak Dang. Oke, wak bayia nanti mama. Oke, Pak Dang. Oke, sip. Oi, Pik, bapo dah utang Iwin tako aja? Bapo lah utang Iwin tako deh, wak? Yo, yang tatulih di eskavator ko 300 kah? Kalkulator namo ko di Piak, kadang-kadang dek kau namo dek eskavator namo ko, ah. Ini tako eskavator ni nyo gadang. Oh, muko dikicuik ni lah parah ko ya. Yo lah parah. Yo, ko copek lah bayu, ha. Jadi papanjang bono muko di ma leh. 300 ribu ini dak salah etong dah kalkulator koe-koe, Piak. Dak kan salah etong lah dak, adik ah. Terus kalkulator ko di bawah. Kalkulator. Ayo tu, ha, copek lah bayu ni, ha. Parah ni, dulu banyak yang dia dah nak ngaran dia mau utang pai masuk situ, anak. Wah, Piak, 300 ribu lunas salah sodorkan. Ha, nanti lo, Iwin tako lah ambiak bau, jadi batambah 60 ribu utang je lah. Ari minta urang 60 ribu tu lah, Piak, cik lah pun inyo lah ketua, anu, pun wak 300 ribu tu ayuhnyo. Baliak lo, minta inyo tu lah. 300 ko bayu deh, bau leh ti bautang ang 60 leh. Den cari ang sampai dapek suak. Lah dapek den ang suak, iyo den picik tabuak ang tu suak. Tengok lah ang suak godok-godok. Yo parah nah Iwin tu, ambiak kesempatan lo je, wak sudah ambiak sudah punyo kan, gara-gara awak ndak ka kakak deh. Awak lo manfaatkan, ambiak 300 ribu untuak potong godang, awak tengok kami, untuk, Iwin, oh, di cincin, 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 dek. Tengok orang kamu. Musing, oh. Nangis agak anu, mah. Yo, Wen. Ang ambiak nak sabanyak-banyak dek kudai etek kadai itu lah, lah parah nak angkua 300 ribu sampai 300 ribu lah, ambiak-ambiak kaitu lah payah nak bayia dah, untuak tatang-tang udang nak kaitu gara-gara angkua. Tadi aponyo Padang ambiak? Dak kan sampai 300 ribu lah diambiak tu dah, biang ketek-ketek lah sadio ko ndak sado-sado kan diambiak kaitu. Tapi apo yang diambiak Padang nyo Padang bayia? Dak, dak ingin tahu urang tu dah, kini bayia urang 300 ribu tu ka den liak. Dak, dak ingin tahu tu urang nyo 300 ribu ko liak. Dak tibo Padang nengok den dah, Padang. Nampak tadi Padang ni, kojo den nak ado, ayah den nak jado lai Padang. Omak lai nyo pai mantau jo kiriman nak jado kim-kim kinyak den dah Padang. Nampak tadi Padang ni, kakak den lai nyo, lah tuo, yo sino tu lo bongonyo ni Padang. Jan den lawan cucu, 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 cucu le konda ancak dijual ndak angkua dapek den bayia urang 300 ribu, bayia utang capek nyak. Bilo lo den munyan Honda di Padang. Sumandang lelok kinyak di Padang. Sindoko tu bongonyo ni Padang. Baju partai. Ko joko nyo Padang mancari kayu. Sampai ati Padang mintak pitih 300 ribu tu lai. Agok tu untuak makan nyo Padang. Kok ndak ang takuik? Ah, tu kayu. Copek anjing baju saudara. Ikhlas aja, ikhlas aja, bayia lai, bayia lai. Bayia lai. Bayia lai. Yo, biar apa itu, ada minta-minta, ada bayia, ada bayia. Apo tu cak dek tu nak tu yo. Picayo urang suko lah. Parah nak, Pak.